Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. I greet you guys according to your time. Welcome to my Facebook page. This morning I want to prepare a fish pepper soup, yam and fish pepper soup. So these are the spices I will be needing. This one is pepper soup spices. This one is crayfish. This one is salt. This one is the Maggi cube I'll be using. This is the pepper. This is a ginger powder. This is a garlic. No, this is, sorry. This is a garlic powder. This is ginger powder. So I'll be needing this crayfish. I'll be needing this pomo in this fish. So this one, maybe this is, this one is what they call it. You know it now, tomatoes paste. Maybe I'll be needing it, maybe not. So the yam is already in the fire, so it's cooking. I just want the yam to cook a little bit before I will add the spices to it. So this is what we are going to be eating today afternoon. You know, so I just want to prepare this. Morning is breakfast, afternoon is dinner, abi? No, night is dinner. Yeah, afternoon. So this is what we are having for dinner. Please, if I'm not correct, correct me, oh, because English no be our language, okay? So English no be our language, oh. So this is what I'm preparing now. Some people go, if you dey speak English, they attack you, say, why you dey speak English wrongly? My sister, na Benin my mama dey speak for me the time wey I dey grow dey come. Even the primary and secondary school where I go, the English, na only God know the kind English wey dem dey speak for us that time. So I no dey mind una. So people wey be really good people, dem know say wetin Esther dey talk. So if you no understand, you take am like that. If you understand, thank you. If you understand the English. So now I want to put this prawn. I want to warm it with hot water. So let me use hot water to soak it down. Because if you are cooking like this, you have to use hot water. So let me put hot water. Let me put hot water to rinse it, so that if I need to put it inside, it will not waste my time. So I already boil water down. So it's the water I'm going to be using now. See, I don already put hot water inside. So you need to soak a bit just to rinse the, you know, if any hand touch am. So na hot water. You see am say dey bring out smoke. Shike, so if any hand enter, e no go. Good morning, Precious. I love you so much. Good morning. Good morning, everybody. We are doing fine, no. I be no, my enemy be no dey sound. Na me no come out yesterday. My nose just block. My nose block and no be small thing. So I need to wait for this one to soak a little bit so that I'll use am rinse am. Keep am, make I prepare am. You understand? We are doing fine. How is your family? So na only this fish and this pomo I wan put inside the yam pepper soup. So the yam pepper soup. Maybe I go need this tomatoes, but maybe I no need am. So let me see how it comes. Sorry, oh. Yes, so my sister. And now my nose don dey okay, oh. Yesterday I no fit talk now. I come dey do that Nigeria style. I get medicine, I take medicine, I do everything, but e no work for me. So na that Nigeria style now I come dey use, oh. That Nigeria style wey be say that time wey I dey Africa, if I dey sick like this, my mama go put hot water for. So I need to sip this one now. I need to sip it. You see that? So I need to sip it and put it back here and rinse it one more time again. Then I go rinse am one more time again. Then it's ready. Then it's ready. Then it's ready. Make I rinse am with cold water. After hot water. So after hot water, after hot water, I need to rinse am, okay? So you know that year now for Africa, wey be say if you dey sick, your mother come boil water, some go be agbo. Does make you sit down, make dem use cloth cover your head. Now that one now I do yesterday. I come sit down, come use cloth take cover my head. Huh? Now make me call my voice come, my voice come clear. My voice come clear. So mo wait make this one. Mo wait make the yam boil. You understand? Small before we pack ingredients put, because this one you don't need too much ingredients, then the fish, then, you know, just a quick food to wait for the children. So I don wash my crayfish now. These are the three things I'm using for this. Then these are the ingredients. So it's ready. It's almost ready. It's not, this kind of food, they no dey take time. Now, now, now you don cook am. This kind of food no dey take time. Baba na, baba na, we male. So make the yam boil small. Na just yam, I no put plantain, I no put anything. My people, oh, be like say this noise, eh? I be wan make they take this thing comot. The noise dey disturb, abi? Yesterday, I no fit get up, oh, no be small thing, oh. Hey, that yesterday. My voice, everything crack. I say, "Ah, Jesus, oh, God forbid, oh, I no wan sick, oh." Hey, God. But I really treat myself that yesterday, oh, with all those old school, wetin they call am, all those old school something. So what is really important here, make I tell una, this pepper soup spices, crayfish, very important. Salt is important. Grounded garlic is important. Grounded ginger is important. The fresh one still dey, but the blended one now I wan use because I need everything to be blend. The blended pepper, you know. So I need everything to be blend. I don already wash the fish. I don wash am already. So na the yam we dey wait for. So make I try, make I organize this thing. We dey wait for the yam. Make the yam. Na the yam we dey wait for. See my face, sickness no good o. Eh? Under 2 days, my face don change. I little one day sef, because na day before yesterday, na I no fit sleep. That day I no fit sleep at all. Make I try do this one first. I no your fit sleep o. As e don settle. Igi ame na ya go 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 right. You no know say nobody wey no dey sick o. But dem dey very happy say your enemy dey sick, you know. So we dey wait make this thing. I no know whether this side wey dey good o. Is it okay? Or you guys want to be seeing my face? I know so now like to dey see my face. Is it okay? See this my nose. Hey, no be small catarrh, cough, everything. No, cough no join. Catarrh. No be small thing o. So we are waiting for the yam. Make the yam done finish. Before this, my people, before my people go come back. Na only me one dey house. Na husband go work. Children go school. Husband go work. Children go school. Children go school o, na only me wan come remain for house. Let me see you. Lo, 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 lo. I wan drink tea. Na so so tea now I dey drink. Na so so tea. So so tea. So so tea now I dey drink now o. Sister Mary, good morning o. Good morning, my sister. I don drink tea reach like three times today. E no easy o. The noise too much. Make I off am. I don drink tea reach like three times today. My sister, if you dey okay, nothing dey happen to you. You no know wetin God do for you. Bless me, oh God. If you dey okay, you no dey sick, you need to thank God, because this past only one day o. Hey. Not be yesterday, day before yesterday, in the night, I no fit sleep. My nose, all of them block. All of them block. That night, na so my husband dey wake, dey look my face like small pikin. My husband go wake, look my face, give me medicine, give me this one, give me that one. Yesterday, na so my throat, eh? But thank God, e don dey release me, but e never still release me finish. You know, I still dey press am with hot water, dey put cloth for head, dey do like this. I no know if my husband dey, as if I still do am once before every time. I go do am una for see how to do am. You put water for bucket, you put aboliki balm, you put your head inside, they'll cover you. Na so all the slime, all the catarrh, all the everything go dey come outside. All the catarrh, all of them go dey come outside. Na so all of them go dey come outside. They'll begin dey come outside. Hey, my God. They'll begin dey come outside. Na help me o. If not, I for don enter one chance. My people, make una still help me share this video. Make una share am. Wetin? If you no share am, wetin you gain? Betty, good morning. Good morning. How's the family? Na tea o since morning. Yesterday too, the same thing. Yeah, now I will repan am, then I come put the spices. E no really get body to done o. No get body. Now I don done, but I need pepper soup. Yam pepper soup. Na wetin I don need be that. Yam pepper soup e good if you know say you dey sick well well kere kere. Now well well kere kere. Yam pepper soup good well well. Let me see you dey buga o lo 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 lo. Let me see you. Let me see you dey buga o lo lo lo. Let me see you. Lo lo, let me see you. See you say you dey buga o lo lo lo. Let me see you. The devil is a liar. See you. Oh oh. Let me see. Buga o. Lo buga o. The devil is a liar. I'm dancing. Let me see you dey buga o. See you. You buga oh, let me see you dey buga oh, let me see you. Dey see you. Hey, baby. Let me see you dey buga oh. Let me see you. Buga oh. Eh, me see you dey buga oh. Devil is a liar, my people. Let me see you. Let me see. Let me see you dey buga oh. Let me see you. Buga oh. Shame to the devil. Let me see you dey buga oh. Shame to the devil. Ekwe mugwa. See you. Buga oh. Dey buga oh. See you. Yes, so person tell me say today na me come dey dance. I no believe. Yesterday na so I dey pray God, oh God, all my nose, all of them block. I no even feel breathe. But when e be say I don use that remedy, my nose, everything come opened. Everything come opened. I was now okay. I was now feeling myself. Some people say for catarrh and cough, this thing no good. Warm water, no, e good though. E dey help. Don't let anybody tell you. Let me see you. Oh, dey buga oh. Eh, dey buga oh. See you. Buga. Eh. Etini me won. Abia yezele. Just dey drink tea, dey drink tea, dey drink tea, dey drink tea. Just dey drink tea, dey drink tea, dey drink tea, dey drink tea. It's very good though. It's very good. Shame to the devil. Shame. Shame, shame, shame to the devil. Shame. Shame, shame, shame. Okay, bana. I close my window since now. Eh? I just make I open and make fresh air enter. You see fly. Dem begin dey come inside, come dey. I don tell my husband we need to go buy net today. If he come back from work, we'll go buy net. We'll come put for our window. Because some man, if you no put net, my yam don boil come out o. Yo. Yam wey I dey wait make e boil. I no know whether una dey see am from there o. See the yam don boil. E don boil, so I come transfer the spices, eh? I come transfer the spices inside now. So I come transfer the spices. See all the spices. So I wan just transfer and put, because na pepper soup spices. You don't need to do too much. You don't need to do too much. So put the Maggi wey I wan use inside. Salt, everything I don put. Now let the Maggi now need to break. Then this one, prawns. No be prawns na the color. Then pomo, e don already fair done o, but then fish. I'm not sure say I put the tomatoes paste. I'm not put. Let us see how it will look. You see am? So I'm going to be eating that this morning. My children, if they come back, afternoon bone, afternoon food. No be morning food, afternoon. Maybe I will not be needing this. Maybe I will not be needing it. If I also need it, I will still let you guys know if I need it. I will let you guys know if we made it or not. I will let you guys know if we need it or not. I think we need it. I think so that So let me see you dey buka ololo. You say you open the door. Three fly you enter. I open the window. Three fly, they all run. If you see the race wey they take come, eh? If you see the way they take run, they come. They all run. Hey, they all run come inside. Now wow. My people, more let me share this video. If you see the way those flies still running. That's all. If you afford, not the money food. I open the window. Three fly, they all run. If you see the race wey they take come. This fly, fly no go kill me for this house. Na net, na me want to block them. Ma be here. Fly go come see they follow you, they drag your kitchen again. Na net, I'll go buy net. You know all those nets now to take block the road. That is the only thing that will help me in this summer. Summer now we dey face, now we dey fight with all this mosquito. Na mosquito. Now I'll call am summer. Na so summer, na so they go dey disturb. See am. See am, already, already. Oh yeah, go out. Go out of here. Go out. Oh yeah, go out. Go out. They don't come back. You see? I don't open the window wide though. If you see the speed, anyone where I see, just now, thank God say I come back every time, I must kill you. You don't need to enter my house. Go back. Go back. You are not welcome here. Wetin come pay me pass? If you yourself dey sleep in the night, the one wey no come outside, you come dey pass your ear, go dey do you vroom, vroom for inside your sleep. You dey try to kill am. So say go wake you, go wake you. You come dey knack you for inside your. Hey, Jesus. Go come dey knack you for inside. So anyone where I see you are a goner. Don't make them yourself will go outside. I don't drive them go out. Me, I ready for una too. That is anything wey dey cause the fly. You no dey this house. But wetin if you don open window, door, your run come. Uleni hiwagbo. Go your run. The kind of run wey dem go run, you yourself, you go tire. Now you say, "Ah, which kind wahala mosquito be this?" Mona share my video. Mona share my video. My people. Mona me thank God o. Ekwe yarije. Na shame don catch the devil. Shame don catch the devil. Let me see you. Oh, no, no, no. Buga, oh. Buga, oh. Oh, my goodness. Let us see our pepper soup. How it's going. Oh, ọ̀rẹ́ yẹn gbé. Let me see. Go, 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 go. Let me see. Go, go, go. So my pepper soup is preparing. Hey, I don't know you. Ome wetin gbeli ya se. Ome wetin gbeli ya se. Ome wetin gbeli ya se. Hey, Laja, Laja, Laja. Laja, oju wese fe. Laja, Laja, Laja. The power wey I no get, wey I take dey sick, I use am make sure say I beat you. Orione, Orione gwe ni ya. No ya me ya kun mi ya gbe. I don kill one. The other one don run come outside. I don kill one. This thing good well well. If I don use am finish, I will wash am. I will put am join the one wey I wan wash. Ako. Hey. See me see wahala. No be me and I get this kitchen o. You all come here, come dey fly around. No be me and I get this kitchen. Oh my goodness. Wow. This is your mysterious yam pepper soup and fish. Oh, the best pepper soup ever. The best pepper soup spice ever. Yam pepper soup spice. Yam pepper soup. Oh my goodness. Oh my goodness. It's going to be yummy. It's going to be yummy. Yes, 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 yummy, yummy. It's going to be very yummy. Yes. Let me see. Lo, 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 Bugatti. Hey, let me. Abeg, me I go carry my temple. Me I take clean my nose for that side. I dey come. So I don clean my nose o. Any mosquito wey enter here today, ma be well no. Why you tie? Any mosquito wey enter here today. Na me and that mosquito. The mosquito ni adoju wọn ẹsẹ̀ fa. Any mosquito, Holy Ghost fire, oh, Holy Ghost. Any mosquito, Holy Ghost fire. No be mosquito. This one no be mosquito, na fly. Na mosquito or fly they dey call. Abeg, anyone. Mosquito. Mosquito or ikian. Na mosquito. Na dem dey call am for English. Na mosquito dem dey call am for English. Me, I ready. The small power wey I get, I'll use am take beat una. Oh my goodness. The pepper soup is coming out very nice. Looking yummy. I don't want this fish to scatter. I don't want this fish to scatter. Anything that will make this fish scatter, Holy Ghost fire. Because of the bone, I don't want the fish to scatter. I don't want the fish to scatter because we are going to carry it like that. We are going to carry it like that. You know, when you are eating fish, you are seeing the fish that you are eating, so that you cannot eat the bone inside the fish. So that is how we are going to carry the fish. We are going to carry it in a way that the fish will not scatter, so that we can be seeing it if there is any bone inside, so that we can be removing the bones. So this fish no go scatter wa wa. This fish no go scatter wa wa. Make I show now. The fish scatter. See am. And they say so. See am so. Now the fish be this. I don't want make scatter. You can see the pepper soup. I don't want the fish to scatter. So I don't want the fish to scatter. I need the fish. I need the fish. I need the fish so that when I'm eating it, so that when I'm eating the fish, the fish will not scatter. The fish will not scatter. That is what exactly. So that the fish will not scatter. You feel me? The yam don already, don almost finish because e no get body wey dem take dey, but we are not eating it now. It's going to be for later. Me, I'm not eating now. I'm not eating. Wait, what I'm doing now is just to be. Mona share the video. Ah, gbogbo àwọn people dey tell me. I no dey show, I no dey stay, I dey comot. Like in Warulerie. I don't know where you guys are going. 20K promo ad only for picture. Five slow, slow. Olololo Bugari. You no get body to done, no. I need to test the yam. Mona, see the yam don done. The yam don done. You see, yam no get body to. Yam no get body. Yam no get body. Oh. See the fish. So now to put am back, I just want check. Let me remove the. So not really get body like that. So you see the yam pepper soup, delicious, Delicious. Delicious yam pepper soup. So delicious. So I need to return back the fish. I know I made the fish scatter. So my yam pepper soup is ready. So it's ready. So I don low my gas. My food is ready. Very yummy. Very yummy. I don low my gas. Oh my goodness. I wan low am for like 10 minutes. For like 10 minutes, the food is ready, guys. I don low the gas. I low am put for two. Two, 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 only two like this. I low am very well so that go do for more than like 10 minutes more, then our yam pepper soup is ready. Thank you. I hope you learn one or two things that to cook yam pepper soup is very easy. It's very easy peasy. It's very easy peasy. Easy peasy. Bye, guys. Love you guys. Those that love me, I love you guys so much. Those that support me, I love you. God bless you. Even my hater nowadays, I begin to love una because you guys have tried so hard. I no dey fit do anything, so no need. Make we just still leave una there. Maybe one day una still change. Maybe one day una go still change. Una go still change. Maybe one day una go still change. So we are going to be forgiving our haters. Because one day they go still know say this lady wey they dey use by fire by force, say make e fall down, so make e enter house, they no go fit do anything. So we'll give our haters chance, more chance, okay? So I'm through with the pepper soup, through with the yam pepper soup. Bye. Love you.